Finally da·alde dingtangmancha Susang vlog-ni roni jikgipao ba ronio kema bi·aniko nike bilongen kusi ong·aha. Indiba an·tangni nikaniode Susang saksani dosde ong·jachim angni nikaniode mo. Indiba bilongen nambeaha. Mainoba Susang an·tangan chu·gimik dosko bia an·tango kanggopahamo aro an·tango ra·aha. Uni gimin nang·ni kema bi·ani bilongen namaha. Indiba na·a mikkangchi nang·ni kamko dakangaibo, dontongnabe, manderang nang·ko jerakeba inchinamo. Indiba na·a dontongnabe. An·ching A·chikrangde bang·batan mo maiko dakana. On·titimai niksengba·na am·genchim ong·ode do·po mikron dakemina dal·batokaiamo. Mande skako miknengna mikbona a·bachengtokaia. Iarang pilakkon chakchikbo, Susang Vlog. Anga an·tangde nang·nan full support on·atengamo, nang·nan full support ka·a angade. Uni gimin mikkangchi na·a an·tangni dakna nanga kamko dakangaibo. Manderang jerakeba inchina, an·ching A·chikrangde pangnan, aro uade bebal sajokmo. An·ching A·chikrangde pangnan, maikana on·tite niksengba·na man·jamo. On·tite niksengba·jokode, mande skako mikron dal·bana a·bachenganok, mikbona mitakna a·bachenganokmo. Aro maikana viral ka·na, troll ka·na a·bachenganok. Iarangde an·ching A·chikrangni bebalsa, ua gimikkon dal·e ra·nabe, Susang Vlog. Anga an·tangde nang·nan full support ka·a, aro angni nikaniode maikana nang·ni saksanisan dosde ong·jachim. Indiba na·a da·ode maikana an·tang saksano dosko kanggopahamo. Roni jikgipao dosko on·gijana an·tang saksano dosko kanggopaha. Bilongen nambejok nang·ni an·tang saksano dosko ra·anibamo. Mikkangchi na·a nang·ni dakna nanga kamko dakangaibo. Galchipnabe nang·ni songrea gimikko. Maikana dontongnabe songreaibo. Manderang nang·ko jerakeba inchinamo. Bang·a manderanga nang·ko inengamo. Sakgipinni noko mi cha·nasa, sakgipinni noko cha ringmanasa uade songrea dakenganimina. Ingipan kan uako dal·e ra·nabe. Indake ingipa manderangde maikana cha cup sana, chi glass sana, mi plate sana, alaksigipa manderangsa indake inenga. Indiba maikana chingni noko re·bagenchim ong·ode chingde welcome ra·engamo. No problem, no tension. Dongakode cha·kan, mainoba Susang Vlog-ba manderangni on·gijakode draide cha·jengabamo. Ka·sae on·akosa beba cha·enga. Uni gimin anga an·tangde iko bong·e nikja. Bang·a manderanga nang·ko maikana troll ka·bebengamo. Mande skaniko cha cup-sa ringmanasa, chi glass-sa ringmanasa, mi cha·manasa, songrea dakenga biade nimina. Ingipan kan, indiba na·a maikana chakchikaibo. Manderang jerakeba inchina, uarangde janggi tanganio uchiba uchiba ong·gijakba manderangsa nang·kode inengamo. Uni gimin dontongnabe, na·a nang·ni kamko dakaibo. Na·a nang·ni kamko dakaibo, watgalnabe, nang·ni songrea, nang·ni gisiko maiona plan ka·a, uko na·a chu·sokatesa donbo. An·tangde nang·nan full support ka·amo. Mijao grongrikoba anga nang·ming rona man·e bilongen kusi ong·jok. An·tangba experience ong·rikamo. Aro an·ching nanga gimikkon golpoe ra·oaha, uni gimin bilongen kusi ong·jok, aro an·ching mikkangchiba man·a dapate apsan dake ripeng ong·angkugen. Aro changsaode an·ching maikana nokkoba Isolni ka·sae rakkigenchim ong·ode changsao an·ching grongrikpilgen. Aro an·tangba ka·dongamo, nang·ko grongpilna ka·donga. Uni gimin anga an·tangba nang·nan full support ka·a baksa. Nang·ming ripeng ong·a, janggi tanga gimik gualjawa aro watgaljawa. Changsao an·ching grongrikpilgen. Nang·ni kema bi·ata namjok, indiba maikana angni nikaniode na·a saksanisan dosde ong·jachim, indiba na·a an·tango dos gimikko ra·ahamo. Bilongen namjok, na·a namgipa mande ong·ani gimin, an·tango dosko ra·gopaha, roni jikgipako on·titiba dos on·atgija na·a an·tango ra·gopaha, bilongen namjok nang·ni kema bi·a. Mikkangchi na·a indiba maikana nang·ni gisiko maiona plan ka·ako dontongnabe, manderang jerakeba aganchina. Indiba angni nang·na advice on·atade, nang·ni miksongako na·a dontongnabe, nang·ni songreaniko na·a dontongnabe, nang·ni vlog videorangko na·a dontongnabe, nang·ni YT jakkalaniko dontongnabe, mikkangchi una baten na·a subscriber tangdobatgen ine anga ka·donga aro bebe ra·amo, aro man·a dapate anga mikkangchi apsan daken changsatai anga nang·ko grongna re·angtaigen, aro anga angni gisiko plan ka·enga. Nang·ming ripeng ong·ako maming dake anga gualjawa, an·chingni mijao apsan roanirangko anga gisik ra·a. Uni gimin, manderang jerakeba aganchina, an·ching manderangni aganagenmo. An·ching A·chikrangni bebalde uan. On·tite niksengba·na gita man·jamo. Social media-ni gitaba ong·chong, ba je kamba ong·chong. On·tite niksengba·na gita man·ja, an·ching A·chikrangde inaigen, mikron dal·bagen, do·po mikron maike dal·a, uan dake dal·aigen A·chikrangde. Uni gimin uarangko dal·e ra·nabe. Saksa sakgipinni inanirangko, mikboanirangko dal·e ra·genchim ong·ode gisiko sa·dikanirang sokbaamo. Gisiko sa·dikanirang sokbaa, kra cha·anirang sokbaa. Indiba maikana, ia gimikkode, Indiba iarang pilakkon dal·e ra·nabe. Na·a dal·e ra·jagenchim ong·ode, uarang pilakan maikana ong·gramanisan ong·aia mo, ong·gramanisan ong·aia. Uni gimin manderang nang·ko jerekebanchina dal·e ra·nabe. Da·sio angni agangni gita, cha cup-sana, chi glass-sana, mi plate-sana, alaksigipa manderangsa, mande skana on·e cha·na skijakgipa manderangsa nang·ko comment-o sere bere natenga. Sere bere natenga. Angni nikaniode, jemangan mi plate-sana, ba chi glass-sana, ba cha cup-sana, mande skana on·e cha·na skachim, alaksiani gisik dongjachim, uarangde nang·ko namen aganagen, namen welcome ra·aigen. Mainanoba mande skana jemangan on·e cha·na sikja, uandakgipa manderangsa nang·kode viral ka·enga, angni nikaniode mo. Mainanoba bro Chusang na·aba mande skani on·e cha·gijakode na·aba draide cha·jengaba mo, ra·sikde cha·jenga, indiba ka·sae mande skani on·ani giminsa na·aba cha·enga ringenga mo, aro mande skani noko waltugenchim ong·oba ka·saemna nang·ko an·tangni noktangchina waltuna dongna gita rimangani giminsa na·aba re·angenga mo. Dongna gita rimangani giminsa na·aba re·angenga. Rimgijakode na·aba re·angjenga mo. Rimgijakode na·aba re·angjenga. Angaba na·songni nokchi waltugen, na·songni nokon dal·e angaba tugen ine na·aba draide re·angjengaba mo. Angni nikaniode mande skani ka·sae rimangani giminsa na·aba re·angenga. Uni gimin duk ong·nabe, nang·ko manderang jerekebanchina, jerekeba aganchina chakchikaibo, chakchikani donggenchim ong·ode an·ching mandeni maikana chu·sokna gita man·aigen mo. Kangal mande ong·genchim ong·oba, chakchikani donggenchim ong·ode maikana chu·sokna gita man·aigen, aro an·tangni gisiko krengani donggenchim ong·ode, mandede maikana chu·sokani dongtelaigen. Uni gimin mikkangchi an·tangni miksonga, an·tangni gisiko miksonganiko na·a watgalnabe, dontongnabe, nang·ni Garo Hills gimikko songrina plan ka·ako na·a chu·sokatesa donbo, nang·ni ja·achi songrina plan ka·a gimikko na·a chu·sokatesa donbo, manderang jerekeba aganchina, manderang jerekeba inchina, aganchina, ukode dal·e ra·nabe. Nang·ni gisiko dal·e ra·genchim ong·ode, mainanoba na·aba gisiko duk ong·anirang sokbagen mo. Uni gimin ukode dal·e ra·nabe. Na·a uko dal·e ra·jagenchim ong·ode, uade maikana ong·gramanisan ong·aigen. Je mande nang·ko mikboa miknenga, ua mandenasa gisiko ka·onangni sokbaskaigen mo. Uni gimin nang·ko jerekeba manderang aganchina, inchina, dal·e ra·nabe. Anga an·tangni nang·nan full support, aro anga nang·ming ripeng ong·ako mamung saloba watgaljawa. Mikkangchi man·a dipate aro apsan dake na·ching roangkugen aro grongtaigen mo. Uni gimin Chusang angade nang·na iakosan advice on·atna ska, manderang jerekeba aganchina, chakchikaibo, an·ching A·chikrangde bewalsajok, on·titi nikseng man·a gita man·ja, je kamoba ong·chong, social media-ni through-ba ong·chong, an·ching A·chikrangde maikana on·titi nikseng man·a gita man·ja, do·pode mikron rongdalaba mo ripengrang, do·pode mikron rongdalaba mo ripengrang. Uandake an·ching A·chikrangde maikana on·titi nikseng ba·jokode, do·po mikron jekai rongdala, uandaken mikron dal·banasa a·bachengaia mo. Mainanoba an·ching A·chikrangara bang·batan papnan kenanian dongjajok. Papna kengenchim ong·ode, mande skako mikboani gisik dongjawachim. Da·ororode an·ching A·chikrangba papna kenanian dongjajok. Je mande nang·ni daka rika kamko ong·e nikjenga, uade nang·ni number-ko am·emna, personal nang·na call ka·e aganatna man·gen. Social media-ni through video tarina nangjawa. Uarangde an·tangtangni views-na rikgipasa mo. Uni gimin, watgalnabe na·a nang·ni songreaniko, dontongnabe, manderang jerekeba aganchina, an·ching A·chikrangni bewalde uan, an·ching A·chikrangni bewalde uan, je mandekoba ong·chong, on·titi nikseng man·a gita man·ja, mikron dal·baigen, do·po mikron jekai rongdala, uandake rongdalaigen, uni gimin uarangko dal·e ra·nabe, dal·e ra·jagenchim ong·ode, ua gimikan ong·gramanisan ong·aia mo, uni gimin. Nambejok Chusang Vlog nang·ni kema bi·ani. Chu·gimik dosko nang·o ra·ani gimin bilongen namaba nambejok. Mikkangchi na·a namdape janggi tangaibo. Nang·ni dakna rika kamko na·a chu·sokatesa donbo. Manderang jerekeba inchina, manderang jerekeba aganchina, ua gimikko na·a dal·e ra·nabe. Changsaode na·a chu·sokba ong·aigen, aro nang·ni gisiko jeona na·a miksonga, ua changsaode chu·sokba ong·aigen, ine anga ka·donga aro bebe ra·a mo. Nigimna ripengrang da·alni video-de uasan ong·aigen, Chusang Marakna anga, ripengtang ong·a baksana, bina advice-ko on·atanisan ong·aia mo. Nisoenggipa sakantikon mitela.